Op myn foufytske ryd ik it doarp yn. Foar de hage bliuw ik stean en sjoch nei it hûs. Ynkoarten sil ús heit it opknappe, as ik ús mem leauwe mei. Hy hat yn ieder gefal genôch boumateriaal fersamele. Jierrenlang hat er yn 'e bou wurke. In protte guod dat fuortsmiten waard hat er meinaam en yn it hok opslein. Sunich as er wurden is troch de krisis fan de jierren 30, dêr't er yn opgroeide. Mar dat is al wer lang lyn. Wyls is er al hast tsien jier út it wurk. Mar noch hieltyd is er grutsk op syn foarrieden. Op jierdeifeestjes skept er der teminsten geregeld oer op. Jonge, seit er dan, ik hoech yn myn hiele leven noait wer in spiker te keapjen. Even bliuw ik stean, mei myn simmerjaske oer it skouder. Der is neat dat my driuwt. Mei de holle yn 'e sinne bestudearje ik de brede tún neist it hûs. De ierdappelplanten steane al in ein boven de grûn. Moarn help ik mei om 'e caravan út de stalling te heljen. Sûnt ik net mear mei ús heit en mem op fakânsje bin, geane se alle jierren nei in boerecamping. Takom simmer sille se al foar de tredde kear nei Diever. Foaral om't ús heit sa goed mei de boer fan de camping opsjitte kin. Hy neamt himsels de lêste tiid ek hieltyd faker in hobbyboerke. Stadich rin ik it hiem op. Nei in pear meter sjoch ik de hoksdoar iepen stean en ynienen griist it my oan. Foarsichtich kom ik tichterby. Ik slûp nei de doar en hear ús heit yn it hok mei ien diskusjearjen. Se moatte der mei ophâlde, hear ik him sizzen, ynhâlden en gysend tagelyk. Se moatte der mei ophâlde. Sûnder te bewegen stean ik op it lytse binnenplak tusken it hûs en it hok. De stim makket my bang. Krekt sa't de stim my froeger sa faak bang makke hat. Ik doch in pear stappen tebek, set it foufytske tsjin de muorre en freegje my ôf mei wa't er praat. Hat er spul mei ús mem of mei omke Mattheus? Dy lêste kin it eigenlik net wêze. Syn fyts sjoch ik nergens stean. Dêr gean we wer, flústerje ik tsjin mysels. It hiele sirkus begjint opnij. Lange tiid gong it just sa goed. Ik wol my omdraaie. Werom nei Grins, dêr't ik sûnt in pear moannen op mysels wenje. Foar it earst hielendal allinnich. Mar nijsgjirrich as ik bin, rin ik werom nei it hok. Mei oandacht besykje ik lijn yn de diskusje te ûntdekken. Ik hear it wurd wierheid. Us heit is opfallend lang oan it wurd. Foarsichtich sjoch ik om 'e hoeke, nei it brede fytserek dat foar mear as de helte fol stiet mei planken. Us heit stiet mei de rêch nei my ta, yn syn sneinse begruontsje. Hy makket sjalotten skjin yn 'e âlde wite tobbe. Noch hieltyd praat er ynholden. Hy besiket ien te oertsjûgjen, sa liket it. Ik freegje my ôf oft it al mei omke Mattheus oan it diskusjearjen is. Stadich bûch ik my hieltyd fierder, oant ik op 't lêst de hiele rûmte oersjen kin. Sels de fierste hoeke fan 't folpakte finsterbank. Der is gjinien.